No meilis kui som külärahvale lastele pakku säänest levu. Oi, väga hea meil on. Kui saatu indavul ka mõne traktori tuua siia mängimises, siis on väga hea. No, suure traktori, suure mänguasja. No kindlahem kõige võimsama traktori, mis siin kandis. Ei ole, viil on võimsam pitt, aga no siin kandin vist jää ühte suurempa massina. Seto lööva üle praat natu mõne hobesega, aga ole jätta. No, ole jätta, jah. Ja. No tämpäel, niinku sa nägit, oli ka lastekodulat sinu kindlahe, ei ole sellest traktorit nänny amukid, aga sõita seal. Oli, vaküll, näin on Belarusis seal koskil hangaari all, et on sõitnud ennuks. Aga jah, tuum jah, sääne. Aga palju sul hindal peenikest peret on? No juba neli poiga juba just ringima. Sa oled ilmatuma rikas miis siis. Kõik kadestase. Ja tuum väärtus, mis on tõeline väärtus. Kui ne anna suuma ei lähe? Loodami. Ei sinna ma püüve nii kasvatada, et sinna ei taha minna. Jah. Saiva siis latse näid ATV-dega ja mootorkelkaga ka sõitama? Saiva ja saava viil, ma arvan. Et... Jah. No väga tore, et näed siin külä kokkohoit ja tülütse hinda vahel ja... Nii peadki olema tuon. Nii peadki olema jah, et ei ole siin probleemi. Jah. Ka vaesel ajal saad midagi pakku rahvale. Alati.